Hinkhe nwng ano ulo ang kaijagwi ang oro jagano chamri tisawi tongna hinkhe nwng ano char chajakno sagadi. Ang chajaknai chajakya, amo ani kunu ani bepar ya. No hisong saisong nwng bepar sabo. Chwla tongya khe nwng chwlano kunu tongri mano na. Tongya khe ba tongya, dabbo thinai talka tansugwi haino thwi bel bel phairo ren chong. Hinkhe nwng ano tam hinwi se nung kamo sagadi, nwng ano jolijak phuru tam hinwi nung. Kiring nung. Sajak phuru khe tam hinwi nung. Akiting. Akiting, akiting meaning sai khna ri nwng tang ya ano akiting hin. Mwkhang bo kiting. Bebak kiting. Akiting. Konde. Chamo kore kore. Tam nana kanya da ma tongkha tam nwng nini bwsajwkno kaida rwna muchungkha amtwi khumrok ta sardi. Kisa hakchal thangwi huijagwi kotono nini mini manugwi thangka kha sotonjagwi manliya.